Assalamualaikum madam. Inta syup ana baba. Ana tamanya sar ina Pilipin. Inta syup. Ana sabi tertib. Ana baba, ana mama. Mama. Assalamualaikum mama. Magsalamualaikum. Assalamualaikum. Awul ana mapisyup amo. Awul. Ana mapisyup. Kamsa sana mapisyup ana. Kamsa sana mapisyup ana. Badin iji ana baca ada Ervin watertip mustasfa badin watertip kulu badin alyum ana fi surah ana fi ada masbut ada surah